Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Si pengketika PJJ i bas minggu enda, sope terdauhen kita ngorati Kata Dibata. Mari sipesikap lebe pusuhta, siendesken man Tuhan, gelah alu penampat Kesahna si Badia, ngasup kita ngangkai janah ndalanken Katana. Mari ras kita ertoto. Tuhan, kentisik nari ate kami begiken kerna KataNdu si isehkenNdu arah perpulungen jabu-jabu kami. Kam si masu-masusa, Tuhan, gelah KataNdu e banci iangkai kami janah iertiken kami, terlebih banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, janah dalani kami kegeluhen kami i bas keriahen ukur. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas PJJ si sekali enda, bagi si enggo iaturken gerejata, GBKP, ibuat arah Masmur 19. Masmur 19 ayat 1 seh ayat 9. Adi enggo datndu Masmur 19 ayat 1 seh 9, mari dage siperdiateken Pustaka Si Badianta, iogeken kami jenda nari man bandu janah tertinggel-tinggel janah perdiatekenndu Pustaka Si Badiandu masing-masing. Dibata ermulia i bas tinepaNa. Masmur Daud. Langit encidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina. Tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi. Tapi sora-sora erdengung i belang-belang doni enda, terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari desken dilaki si mbaru empo luar bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban i keparina. Kai pe la banci cebuni i bas las sinalsal nari. Undang-undang Tuhan e serta kap. Ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Sekali nari isapa kami kam kerina perpulungen ni Tuhan. Salom, mejuah-juah, salam sehat, salam metedah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas PJJ-nta, e me tep-tep wari erberita, tep-tep wari erberita. Iha, la gejap me kin, minggu si nderbih kita PJJ, sekalenda enggo kang kita er-PJJ. Bas wari Rabu, i tengah-tengah runggunta Jalan Tengku Umar Binjai, enggo kang ibenaken PA Saitun. Wari Selasa, lit ka PA Moria. I bas wari Minggu lit kebaktin umum, kebaktin KAKR. Enda nuduhken man banta kerina kekelengen ni Tuhan, enda sedang berlangsung rotasi kegeluhen i bas wari-wari si ibereken Tuhan man banta kerina. Jadi arah pelayanan si ibahan, arah kita ngorati Kata Dibata, sedang berlangsung rotasi kegeluhen e. Hari-hari terus berganti. La lit ngadina. La banci stop. Janah terus berlangsung ku lebe wari enda pe. Wari Jumat kari enggo ka kita bengket Jumat si Mbelin. Wari Minggu, tanggal 4 April 2021, enggo ka kita bengket merayakan Paskah. Luar biasa perbahanen Tuhan man banta, janah tep-tep warina pe kita mengisi kegeluhenta alu katana. Kekelengen ni Tuhan, adi erlajar kita kerna semesta alam, kerna kerina alam si itepa Dibata, bumi kataken salah sada planet, planet bumi, janah lit matahari, lit planet Pluto, Mars, Jupiter, ras si debanna. Adi siukuri si enda, ia berada dalam satu garis yang sejajar, tapi luar biasa la situmburen, la situmburen planet-planet e. Planet bumi la situmburen ras Mars, la situmburen ras Jupiter, ras si debanna. Sebab adi situmburen e luar biasa, luar biasa kari bencana si terjadi bas semesta enda. Tapi pengaturen Tuhan erbahanca ia tetap berjalan pada rotasinya masing-masing. Kerina dat pencahayaan alu mehuli. Janah adi siperdiateken, aminna pe kami labo si membidangi hal-hal si bage, tapi iukuri kami, ipernen kami, biasana jam 6 erpagi-pagi, ia enggo kal terang. Ma bage? Lit ka sada paksa, jam 6.30 maka enggo mulai terang. Enda nuduhken situhuna lit pergeseren, pergeseren seh maka pergeseren e erbahanca kita bisa lebih cepat terang dan lebih cepat gelap, atau sebaliknya, lebih lama terang dan lebih lama gelap. Dan itu semua berlangsung dengan sangat teratur, berganti-gantian. Jadi adi sigejapken bumi e pe lit nge pergeseren si terjadi antar pulau. Adi siukuri kerna si enda kerina, kekelengen ni Tuhan, labo terjaka manusia kerna hal si terjadi i bas semesta alam. Labo kita ngasup erbahanca, ula lebe mengendalikenca, erbahanca labo kita ngasup. Adi sikataken ngadi labo kita ngasup pengadisa. Karena enggo itempatken Tuhan enda alu luar biasa. E maka, siidah proses si enda kerina, siidah bahwa i je lit kiniraturen tinepa Dibata e. I bas kiniraturen tinepa Dibata e, enda menyataken tentang kuasa Dibata. Arah kai si terjadi i bas semesta alam, i bas bumi enda, i bas kai si enggo inanami, enda menyataken tentang kuasa Dibata si lit i bas kita. Enda me dalanta guna tetap nandai Dibata. E maka, adi kita ngidah secara umum, secara umum alam semesta enda, adi sitatap deleng si meganjang, langit, bintang, bulan, lau si maler, ence angin si rembus, sangat luar biasa. Secara umum kita banci ngidah perbahanen Dibata man banta manusia. Mehuli kal, janah teratur kal ban Dibata i ja matawari pultak ras matawari sundut. Lit waktu erdahin, waktu pekesahken. I bas kiniraturen si ibahan Tuhan man banta enda, icidahkenNa me kuasaNa. E maka kita banci nandai Tuhan bahwa Tuhan e erkuasa, secara umum banci siidah arah tinepa si ibahanNa, i bas kiniraturen si enggo ibahanNa, nandangi sekelewetta, situriken kami si tep-tep wari. Janah secara khusus, Dibata pe mpetandaken kuasaNa arah kai? Arah Pustaka Si Badia. Janah alu penjemba Kesah Si Badia, kita terus erlajar, kita terus memahami kerna uga kuasa Dibata si mbelin e reh man banta. Jadi secara umum kita ngenehen arah sekelewetta, arah si nanami kita wari-wari si mbaru enda, secara khusus kita erlajar kerna kuasa Dibata e, em arah kataNa jine. Maka tiap wari ndai, pelayanan gereja Tuhan lit erbahan PA kebaktin PJJ. Kekelengen ni Tuhan kerina, kai si banci si ingat si jadi poin arah PJJ-nta enda? Si pertama, ingatlah kekelengen ni Tuhan bahwa tep-tep wari Dibata erberita arah kerina tinepana. Tep-tep wari Dibata erberita arah tinepana. Kai nina kata Dibata i bas Pengerana 3 ayat 22 seh 23, atau adi cakap Indonesia, katakenna Ratapan 3 ayat 22, 23 seh 23. Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru setiap hari. Wah, enda jelas, enda jelas man banta kerina. Tuhan erberita man banta bahwa tep-tep wari Tuhan selalu menyediakan sesuatu yang baru man banta manusia, segelah kita ngasup ndalani kegeluhen, terlebih ngasup kita ngidah kemulian Tuhan, sipuji Tuhan i bas geluhta. E maka medak kita erpagi-pagi, siidah las matawari, sigejapken las matawari, sigejapken ka rembus angin, kesahta pe la nggalar, sinanami ka, sipan ka nakan, banci kang kita nginem lau, ras si debanna taneh enda pe la ka bergeser bas rumahta nari. Tuhan ncidahken man banta bahwa memang kuasa Tuhan selalu baru, Dia selalu memperbaiki cara kita untuk bekerja tetap mengandalkan kuasa-Nya. Tep-tep wari si mbaru e dalanta gelah kita tetap setia man Tuhan, kita mengandalkan Tuhan. E erberita Tuhan arah kai si ibahanNa. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, tep-tep wari Dibata erberita man banta arah Pustaka Si Badia. E maka gereja Tuhan erbahan PJJ, erbahan kebaktin, erbahan PA-PA, situhuna gelah Tuhan peseh kataNa, peseh pesan arah Pustaka Si Badia man banta kerina. Jadi ula kita sepele i bas ibahan PJJ, ibahan PA, ibahan kebaktin, situhuna i je e kin sura-sura Dibata erberita Ia. La arah kuasaNa i bas tinepa e, Tuhan cidahken kuasaNa arah kerina tinepa, Tuhan memperlihatkan kuasa-Nya melalui alam semesta, alam sekitar kita, kemudian Tuhan memberitakan tentang Dia melalui firman-Nya. Jadi sangat komplit Tuhan itu, sangat penuh Tuhan itu mengisi kita, memperkenalkan terus, terus, dan terus menguatkan kita bahwa Tuhan betul-betul ada bagi kita. Tuhan e lit, janah kataNa e jadi persingat dalanna ngerana man banta kerina. E maka teruslah kita setia, setia guna ngaloken kata Dibata. Ras si terakhir, i bas tep-tep wari erberita e, ulih arah si enda kerina, kita me si erberita. Kita manusia si enggo ngaloken kuasa Tuhan arah semesta enda, ngaloken kata Tuhan arah Pustaka Si Badia, kita meritakenca arah perbahanenta. Kita me si ndalankenca, seh maka tupung la gejap kalak arah tinepa Dibata, arah alam semesta, ntah la igejap kalak kuasa Tuhan arah kesaksin Pustaka Si Badia, arah dirintalah min kalak nandai keselamaten i bas Tuhan e. Seh maka sangap kal akap temanta erteman ras kita. Em tipikal kita kalak Kristen. Selamat erberita man banta kerina, sebab Tuhan enggo leben erberita tentang kuasaNa arah kerina tinepaNa, arah alam semesta, janah arah kata Dibata. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo seh kataNdu man kami bahwa Kam tetap erberita arah kerina tinepaNdu, janah Kam erberita man kami arah Pustaka Si Badia, arah pendahin-pendahin gereja. Maka Tuhan, kuh kal situhuna dalanNdu guna mpekena kami. Tah kami nge si kurang setia. Bahan dage Tuhan kami tetap setia. Arah kesetian kami, banci kami kang pe nerusken pemberitaan kerna Kam si erkuasa e arah kegeluhen kami. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, selamat erberita.